Ati kusatha kuyankhula Chizungu sizoti alibe nzeru. Amalawi ambiri amayikonda comment imeneyi, mpaka na m'parliament muja ndimayimvayimva kuli ma parliamentarians ena yake amayankhula Chizungu ngati ma Bluetooth speaker aku China kumene koko, ndi amakonda kutulusa nkhani imeneyi, amwene ndizingoyankhula chakwathu konkuno. Mpakana pali mabungwe, mpakana pali ma intellectual ena akamanena kuti basi, kumalawi kuno tizingoyankhula Chichewa. Even ana ku primary ndi ku secondary aziphunzira muchani? Muchichewa. Ndapanga video iyi kuti ndikuwuzeni kuti ngati inuwo simumatha Chizungu, mulibe nzeru. Kwa munthu amene sanapite ku sukulu, timuyike apo, sitingadziwe zoti ali ndi nzeru kapena ayi. Koma ndikunena inuyo woti munapita ku secondary, munapita ku primary, munapita ku college, mwamaliza kumene koko, koma mukukanika kuyankhula Chizungu, ndi mumabwera apapa nditi ma defense tabozato ndikumanena kuti chani, muli ndi nzeru koma simmangotha Chizungu chifukwa Chizungu ndi chabwera. Okay, tiyeni tipite ku secondary kumene munaliko. Anatipasa kumene kuja ma subjects ambirimbiri, Chizungu chinali momo, agriculture, biology, ma subjects mbwe kumene koko, ndi kumakhala lesson plan ya aphunzisi. By the end of this lesson, phunziro ili kamatha, anawa akuyenera kudziwa chakuti, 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 chakuti. Kodi inuyo ngati simmatha masamu, Munthu waphunzira kuyambira standard 1 zaka 8, ku secondary zaka 4, Ena college zaka 4 so tingosira pa secondary po. Ngati munthu sakutha masamu, ameneyo amampasa certificate? Ngati munthu sakutha agriculture, amampasa certificate? Olo Chichewa chomwecha amwene, ngati simukutha kulemba ndi kuwerenga bwino kumene koko, mulakwa mayeso. Mukalakwa mayeso, ndekuti inuyo ndi chani? Takataka ya dalu, takataka ya dalu, nzeru mulibe. Ndiye Chizungu kwa anthu amene anapitako ku sukulu, ngati womaliza sukulu iweyo after 9 15 years ukanikabe kulemba bwino, ukanikabe kuyankhula bwino, ndekuti nzeru ulibe. Musamanamize apa zoti kaya chinachokera kunja chani, iyayi. Chimozimozi agriculture, chimozimozi biology, tinapasidwa nthawi, werengani. In fact, munthu amene samatha Chizungu ndi amene alibe nzeru kwambiri, chifukwa Chizungu ma subjects onse ku primary kuja ndi ku secondary amakhala Chizungu kuposanso mchichewa. Umayenera kuwerenga agriculture muchizungu, kuwerenga biology mchizungu, aphunzitsi amaphunzitsa mchizungu. Inuyo amene mwaphunzitsa zaka 15 simukuthabe kuyankhula Chizungu, chifukwa chani? Nkhani yake ndi ya nzeru achimwene, nkhani yake ndi ya nzeru, Chimodzimodzi ndi Chichewache, chili ngati kuti munthu walowa mkalasi ya Chichewa, munthu woti wachokera kaya ku Burundi uko, wakhala mkalasi ya Chichewa zaka 10, amwene osayankhula Chichewa, ameneyo ndi ndani? Takataka ya dalu. Anthu amene mmadana ndi kuyankhula Chizungu inu, anthu amene mmakanika kuyankhula Chizungu inu, mmabweranso ndi ina yake, mmanena kuti amwene Chizungu sichofunikira, eh? Tili ndi chiyankhulo chathu chimene chinachita kubwera pa boti. Amwene, kutiko, kutiko? Chizungu chili paliponse. Kuti mupange masamu, biology, knowledge ili mchizungu, Iweyo ngati umatha Chizungu, automatically ukuyenera kudziwa zambiri kale, chifukwa muli mmene momwe ma biblical references, muli chani, science ili mchizungu. Ndiye amazabweranso ndi yawo iji, ah, amwene ku China amayankhula Chizungu, koma kumene koko kuli science. Amwene, anzathu kunoko anapanga translate kale konse, Pi uja kuli chani? Kuli translation ya Chichinese. Infinity kuli translation ya Chinese. Inuyo mungandiuze kuti symbol ya K, constant, kumasamuko muchichewa ndi chani? Mungalongosole inuyo? Ka language kathuka kali weak kwambiri, sitingapange advanced science. Ndiye tinangopanga adopt za mzathuzo chifukwa choti tili kumbuyo. Ngati kungapezeke ena ake oti apange translate knowledge ili kunjaku, timvensa. Of course, kupanga translate iko amachitira dala eti, chifukwa Bible anapanga translate, nanga si amafuna tidziwe zimene zauchitsiru za m'Bible zeti. Koma science ayi, tikuyenera kupanga tokha. Ngati ifeyo tikukuonadi kuti ifeyo tikufunadi chilankhulo chathuchi chikhale mainstream, pangani kai translate knowledge yofunikira yoyendetsera dzikoli. Okay, ineyo ndili kunja ndinali ndi classmate wa ineyo waku Rwanda. Ma Rwandans ndi anthu ena kuti amakonda chiyankhulo chawo koopsa. Okay, fine and good. Munthu uja tikakhala pa gulu, amwene, basi du, anzake tikuyankhula olo Chizungu cha broken, iwowo du, samatha Chizungu kwambiri, Ndi izizi zomaona ngati chiyankhulo chanuchi ndekuti chi most important. Mukangotuluka Malawi, amene, muli isolated. Kunjako, amene, kumafunika Chizungu, eh? Pilot aliyense amene akuyankhula Chizungu, kaya ndi waku China, kaya ndi waku Russia, akafika mmalengalenga akuyenera kupanga communicate mChizungu. Ndi international language. Sizoti kuyankhula Chizungu ndekuti ifeyo azunguwo ni number one, ifeyo ni number two. Iyayi, olo ma Germans amayankhula Chizungu. Chizungu ndi international language, nde musamadane nacho ngati kuti chathuchi tingagwiritse ntchito pa zinthu zofunikira ngati zimene zoza language of finance, language of science, language of iyi. Amene, musayambe, amene, musayambe. Nde palinso ija imabwera nayo ija yonena kuti Amalawi ife tiyankhule chiyankhulo chimodzi, kunena Chichewa. Akuti chiyankhulo chimodzi chima chani, chimapanga unite dziko. Ino amene mumadziwa ku Somalia, ino ku Somalia amayankhula chiyankhulo chanji? Everyone speaks Somali, koma amamenyana kumene kujako mpakana pano pasanasiyebe nkhondo yosatha ku Yemen uku, kuti kuyankhula chiyankhulo chimodzi kosimesa. Ku Rwanda kwamayankhula chimodzi, Aja ankaphana aja amayankhula. Kuyankhula chiyankhulo chimodzi sikutanthauza kuti sipakhala chidani pakati pa anthu mdzikomo. Ku United States, ma Republicans ndi ma Democrats kumene koko anamenyanso civil war ya ndi kuphana chimodzimodzi. Ma China anamenyana ndi ma Taiwanese nthawi imeneyoyo. Nkhani zake zitizo? Kudana. Sizitengera kuti mumayankhula chiyankhulo chimodzi kapena ayi. Ndiye ndimafuna ndizikuwuzani kuti pangani ignore English at your own risk. Phunzitsani ana anu English, Amene, musanamizidwe. Ku China kunoko is the biggest English learning country. Kupita ku Shanghai, anthu akupita mpakana kunja. In fact, mwana wa president akunoko ali ku Harvard. Musamanamizane, musamanamizane. Chizungu nchofunikira heavy. Dziko lililonse limene likufuna lichite bwino, likayankhula bwino Chizungu, mumene momwe muli knowledge, science ija, ma publication ambiri. Ife Chichewa tikachidziwa chitipindulira chani? Tiwerenga chani, eh? Siku zinja ndi gwenembe basi. Amene, muchizungu muli knowledge kuyambira kalekale yachina Darwin ija, eh? Kuli literature kumeneko yachina Shakespeare, a Sophocles, Chaucer, pakana kalekale ma Greek mythology onse aja ali mchizungu. Ifeyo kunoku tingapange translate No. Ndiye tiyeni tisapange look down on Chizungu. Inuyo makamaka amene munapitako ku sukulu, amene munapita ku college inu, musamabwere panopa ndi defense yomanena kuti kachizungu nkachani, Kachizungu, no. Inuyo ndi takataka ya dala. Munapasidwa nthawi, kunali lesson plan, munaphunzira Chizungucho basi. Munthu pakana panopa kungokhalira whereby kuti kale awo ndakuti awo whereby, I are eating sima, eh? Ayi, matipo phwi mukamalemba. Kodi inu defense yanu basi ikhale, ah, Chizungu chinachita kubwera pabote, eh, masamu sanachita kubwera pabote, Ngati simumatha masamu, mbuli. Ngati simumatha Chizungu, mbuli. Same WhatsApp group. Tisatengere kuti chatokera kutiko. Iti inali subject in class. Olo kunjako ku England ko, olo ku America ko, Chizungucho chili mbali ziwiri, Kuli academic English ndi English ya maumau. Olo ya maumau yomweyonso kuli amachita kuziwa zoti awa akungoziwa Chizungu chifukwa choti ndi ifeyo ndi azungu, Koma kuli grammar kumeneko, kuli syntax kumeneko. Munthu akamayankhula amachita kuona kuti awa sanapite ku school. Nde guys, munthu woyankhula Chizungu mpaseni ulemu, munthu wodziwa masamu mpaseni ulemu. Ameneyo analowa klasi kuphunzira chinthu ndi kuchidziwa, ali ndi nzeru. Inuyo ngati munapita ku sukulu, ine ndimadziwa zoti anthu amene sana alibe mpata wopita ku sukulu, eh? Kuli anthu anzeru kumene koko, inangokanika ndi exposure. Ndikapita kumuzi kwa ife kuja, ndimadziwa ineyo kuti kuli anthu ena kuti ineyo sindingayambe, anthu anzeru, koma analibe mwayi wotani, wopita ku school. Amenewo you cannot blame them kunena kuti alibe nzeru, ayi. Koma munthu woti tinali naye ku college, tinali naye ku secondary, kuchoka ku secondary kuti basi, eh? Whereby I are eating sima, eh? He is, she, they are going. No, man, muli takataka ya dalu, Ndiye tiye ndipite ku parliament, tiye ndipite ku parliament. Ku parliament nkhani imene imavuta kwambiri, amaomawo ena akakanika kuyankhula Chizungu, timaseka ma social media mu, Is that the true? Ah, chenja ndi anthu amabwera pamene, "Ah guys, musamapange chonchi, language isi athu chenje mutha kuyimira." No, number one requirement ya ku parliament imanena kuti chani kodi? Imanena kuti kumene koko munthu ukhale ukuziwa Chizungu, chifukwa kumene kuja kwamene kuli dzimalamulo. Ine ndimadabwa nazo kuti kodi zimakhala bwanji? Kuli malamulo amene kumene kuja koti amafunika munthu uziwe not just English ya simple, advanced language of the law. Nde manamu aja kandi akumachinga kandi ndani akamaona bill, munthu walemba chi bill koko kubweretsa mparliament, apanga contribute bwanji, apanga critique bwanji? Budget ija imakhala ndi ma technical terms ambirimbiri kumene uja, muli ma interest rate, chani chani. Ndi munthu wongodziwa kachizungu kachonchi basi timusiye chifukwa choti ati chizungu chinachita kubwera paboti? No, kulowa ku parliament kuja requirement imanena kuti muziwe Chizungu. Ndi munthu wolowa ku parliament akakhala kuti sakuziwa Chizungu, automatically tikuyenera timudabwe, timuseke, komanso achokeko kumeneko. Nanga, Ndizija zimapezeka kuti anthu basi akungovomereza chilichonse, kungovomereza chimene anena leader of opposition or a leader of the house, "Here, here, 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 forsake, forsake." Kumene koko kumafunika munthu woti ngati mukufuna ka sinthani malamulo kunena kuti okay, tizipanga kunoko mchichewa, ndikuti order of business chilichonse chizikhala mchichani, muchichewa, komanso malamulo akhale mchichewa, ma standing orders, chilichonse. Komanso remember kuti zimene zozo zingopangisa kuti dziko lathu lili zikhala weaker and weaker, chifukwa Chichewa sitingapite nacho patali. Tiye ndifike ku Chichewa, Anthu ena amanena za Chichewa, "Ah, tizingoyankhula Chichewa." Ife ndachewa, Kuli Alomwe, kuli Asena, kuli Atonga, kuli Atumbuka, kuli Ankhonde. Timangokuyang'anani dziko ilili tinalanda kwa Samunda. Iniyo Achewa munabwera mboma, kulipasa dzikoli zina la kumtundu kwanu, Malawi, kuchokera ku Malawi Kingdom, ufumu wa kwanuko. Okay, mutangofika china Kamuzu aja, anthu amaphunzira Chiyawo m'masukulu, Kwa Chemponda anthu amaphunzira Chitumbuka zakwawo zija, munali ma books anthu amapanga publish. Munawotcha ma books, munathamangisa anthu, munapita ku Chanko ukapanga chani? Chichewa Board kumene kuphunzitsa mtundu wonsewo chiyankhulo chakwanu, ndi chikhalidwe chakwanu. Ife timaphunzira chani? Maliro ndi miyambi ya Achewa. Ifenso timafatu, Atongaso amafatu, koma timangokusiyani, Pano muzibwera kuti tonse tiziyankhula Chichewa, pushing that is dangerous. Zimene mukuopa chizungucho ndi zimene mukupanga inuyo. At least chizungu chija ndochi cha anthu akunje, koma inuyo mulipo mpano mukufuna muzizifira superior, Tiyankhule chilankhulo chakwanu, tiye ndiyankhule chimodzi. Inuyo you used, munayuza ndalama za boma kupanga push chilankhulo chakwanu. Tikungokusiyani. Ndiye tikunena kuti to prevent zoma inuyo zomazitenga ngati kuti inuyo ndi eni yake ya ziko, tiye ndiyankhule Chizungu. Mukapita kunyumba kwanu yankhula ndi Chichewa, yankhula ndi Chitonga. Tikakumana mu street or tikakumana pa business, tiye ndiyankhule Chizungu. Aliyense ali ndi mwayi wophunzira Chizungu, chimaphunzitsidwa ku primary pakana ku college. Munthu amene sakutha Chizungu ndi mbuli, ndati takataka ya dalo, unless inuyo simunapite ku sukulu. Ah, forsake.